Pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala ndithu ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye ena pano amabwera kumasapota chipani cholamula cha Malawi Congress Party komanso ena amatha kubwera pano kumasapota zipani zotsutsa monga zipani za United Democratic Front, UDF, chipani cha DPP komanso ena amafuna kusapota chipani cha UTM ndi zipani zina zambiri kuno ku Malawi. Ndiye pano tabwera ndi Mr Matemba amenewa ndithu amasapota chipani cha United Democratic Front, UDF, komanso mtsogoleri kapena kuti amene ndithu akuoneka kuti akhoza kuyimira chipanichi, Atupele Muluzi. Mukuona kwawo akuti Amalawi mukadzazindikira ubwino wa Atupele Muluzi mwina mudzampatsa mwayi kuti alamulire dziko lino, chifukwa mukuona kwawo a Matembawo ati Atupele Muluzi ndi mtsogoleri yekhayo amene ndithu ali ndi kuthekera kotenga dziko la Malawi ndikukaliyika pena. Chofunika nchokuti Amalawi tisinthe kaganizidwe, tidzisankha atsogoleri amene angatipindulire osati tidzisankha atsogoleri chifukwa chokuti mwina amapemphera mpingo wathu kapena mwina amachokera kudera kwathu kapena mwina atipatsa ka T-shirt, akuti tisankhe mtsogoleri ofuna zabwino dziko la Malawi. Ndiye mukuona kwawo Atupele ndi munthu yekhayo amene amafunira dziko la Malawi zabwino. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti amvere a Matemba kuti akuti chani pa zifukwa zimene iwowa akuona kuti Atupele ndi mtsogoleri wabwino oti akhoza kulamula dziko la Malawi pano pa Nyasa VoiceBox. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi ifeso izizi taziona nawo asilamu awawa zomwe akupanga pamene papazi, kuzionesera, kuzitani, kungoziyalusa pa chipembedzo, chifukwa sakanazionesera chonchi atavalavala zikofia, atavalavala mikanjo. Supporting ya chinthu umangoyiziwa wekha mmitima, koma osati yochita kuzionesera chonchi. Imeneyi ndi ija yomwe timati dyera. Eya, kagulu kamene kakankadyera kaufuna kakololera president. Ndiye poti ndalama za MCP zaphweka, ndalama za magazi zaphweka, ndiye asiyeni basi. Eyetu, chizaoneka chipande powomula. Nchifukwa amanena kuti siyeni zikulire limodzi tirigu ndi namsongole, zizaoneka potani? Pokolola. Eyetu, nde anthu amene wawa afuna kungonyasisa chipembedzo basi. Eyetu, azioneka ngati asilamu onse ndi adyera. Ifenso ndi asilamu, koma sitisusuka nawo zimenezi. Sitingavalevale zikofia, sitingavalevale za chipembedzo zathu ndikumati "Chakwera oye, Chakwera oye". Ndiye kuti sinanga, ndiye kuti nzeru zathu ndi zochepa kwambiri pamenepo. Eyetu, koma ifeyo zimenezi zitingozisiya kuti ndizadyera, zi anthu zadyera zimenezi. Eyetu, kagulu kamene kaka koka koka kasauka. Eyetu, ndale zathu za ku Malawi, at least chifukwa chakuti Malawi yathu iyi imasokonekera chifukwa cha anthu adyera, anthu amene amangoyang'ana ndalama basi, koma kuti ayang'ane kuti usogoleri ndi wabwino kapena si wabwino samayang'ana olo samazidziwa zimenezo. Nchifukwa kwathu kuja kukazapezeka kuti tasankha mtsogoleri wabwino, chizangokhala ndithu chisomo cha Mulungu chimene chocho, kuti mwina Mulunguyo watopa nazo zomwe ife timaganiza fa. Mulungu to anangotipasa nzeru, nzeruzo ndi zomwe ife zizipanga guide. Ndiye ngati sitimagwiritsa ntchito nzeru, ndiye basi nangati sitimadziwa kukagwiritsidwe ntchito ka nzeru zomwe Mulungu anatipasazo. Fa anatipasa zaulere, anatipasa manja aulere, anatipasa miyendo yaulere, anatipasa kuganiza kwa ulere, anatipasa kupanga zinthu zomwe tingapange pa nzeru zathu, kugwiritsa ntchito nzeru kuti tizitha kupeza ndalama kaya kupanga mabizinesi. Koma ngati sitikugwiritsa ntchito bwino nzeru zathu zija, basi tizapezeka kuti zinthu sizikutiyendera. Nchifukwa kawiri kawiri amanena kuti ana aziphunzira, cholinga chakuti akaphunzira muja, akafuna kuganiza aziganiza mwa nzeru. Sinanga nzeru zija aziwonjezera pakuphunzira, mazionatu. Ndeno ife ya Malawi kuti tidzapezeke kuti taganiza mwa nzeru ndikukasankha mtsogoleri mwa nzeru, ndikupezeka kuti tamuyika mtsogoleri yemwe anthu tikumfuna, osati chifukwa chakuti watikopa ndi ndalama, osati chifukwa chakuti ndi m'bale wathu, osati chifukwa chakuti ndi msilamu nzathu, osati tamuvotera chifukwa chakuti ndi wakwathu, koma tamuvotera chifukwa chakuti kuthekera ali nako, tonse takuona, ndiye Mulunguso watisogolera. Pamenepo tizasangalala ku Malawi kuno. Koma kupanda apo Amwene, tizingoyika atsogoleri osalongosoka zaka zonse zomwe tizikhala paziko ku Malawi kwathuku. Sitizakwanisa kuyikapo mtsogoleri yemwe ifeyo azingathe kuzatitsogolera mmene anthu tikhoza kufunira. Koma yekhayo mwina amene azatipasa T-shirt, mwina tizamvotera chifukwa cha T-shirt, kapena tizamvotera chifukwa kuti ndi wakwathu, chifukwa kapena tizamvotera chifukwa chokuti ndi Silamu nzathu, kapena ndi Muyawo nzathu, kapena ndi Mulowe nzathu, kapena ndi Mchewa nzathu. Zimenezo ndi zomwe zimaononga dziko lathu. Ziti zimenezo? Chifukwa chakuti uyu ndi wakwathu. Koma zikazangopezeka kuti siku limenelolo kuti taganiza mwanzeru ndi kusintha dziko lathu, wina aliyense ndikuzuka mmamawa uja posaganizira chipembedzo, posaganizira china chilichonse chomwe ndatchulayo, ndikukangovota munthu, Malawi yathu ija izasintha, chifukwa anthu timatha kumuuziwa mtsogoleri yemwe akhoza kukonza zinthu. Koma chifukwa cha jealousy yomwe tili nayo, azingolemera okhaokhawo, azingokhala amene ndi mwana, ee, amene mtsogoleri amene timabwera ndi ma excuse athu osiyanasiyana. Tupereyo sangakhale president, iye mwakuti anthu iye tikumauona usogoleri mwa iyeyo, timatha kuuona. Koma zimenezo ife osachita. Ndikukudziwisani ine panopa kunena kuti nam'Malawi muja nangati kuli mtsogoleri yemwe akudikira Malawi, ndiye ndatupera Muluzi uja, ndi amene akhoza kukwanisa kusintha zinthu zomwe ife tikhoza kusangalatsidwa nazo. Ndikupereka example imeneyi, fataonapo Magufuli ku Tanzania. Magufuli tu ku Tanzania anakonza zinthu chifukwa chakuti anali ndi ma experience osiyanasiyana. Amamuyika ma uminista osiyanasiyana, kumachita bwino, kumuyika uminista uwu, kuchita bwino, kumuyika uminista uwu, kuchita bwino. Anthu anangoganiza kuti bwanji amene tingomuyika pachani, pa usogoleri. Kenako kungomuyika pa usogoleri, iyo anangolowa amene pachapo, kungochepesa asilikali, kuchepesa uje ma bodyguard yake, kuchepesa convoy, zinthu zambiri kuziduladula, salary yake kuzidulira kuti ine ndizilandira ka salary kochepa. Kunapezeka kuti Magufuli the best leader in the Tanzania. Maonatu pamene ndi zinthu ngati zimene ziyazo ndi zomwe ifeyo Amalawi tikanati tikhale pansi ndi kungoyang'ana, posayang'ana kuti this one, the son for former President Atupele Muluzi, ndi mwana wa Bakili Muluzi. Tisayang'ane zimenezo, tingoyang'ana mwa iyeyo muli kuthekera kwanji, akubweretsa ndi mfundo zotani. One, Atupele Muluzi samatha kunama. Two, Atupele Muluzi amangolonjeza zokhazo zomwe akhoza kukwanisa, safuna kuzipenta, ndipo sathamangira udindo. Ndipo udindo wa upresident iye sauthamangira. Amanena kuti anthu mukazapanga chiganizo chanu chondisankha ine, muzandisankha, koma ineyo zomwe ndikhoza kuchita ndi zakuti, zakuti, zakuti. Kuyidikira kuyimira pati, kuyimira pompo. Ndi Amalawi mukadzazindikira ubwino wa Atupele Muluzi, mwina muzamuyika, kaya musimuzamuyika, iyeyo sazasowa kanthu, iyeyo sazavutika. Koma ovutikatu inuyo ndi ineyo. Ife tiku South Africa kuno, musaone ngati kuti ife ndi timanjoya. Ife tiku South Africa kuno tikumakhalira ma problem a azibale athu amene ali ku Malawi, left and right. Tikangotumiza ndalama, zatha, tikufunanso ndalama zina. Tikangotumiza ndalama, zatha, tikufunanso ndalama zina. Timangokhalira ma problem akumuzi ndikumangopanga sort out. Ifenso tikuvutika mamoti tipange sort out ifeyo mavuto athu amene tinabwerera kuchokera ku Malawi kubwera kunoko, zikumakanika. Timatenga mwina zaka zambirimbiri kukhala kunoko, 10 years, 15 years, popanda kupindula zinthu zomwe tikufuna, chifukwa kuti every month kumabwera ma problem kuchokera kumuzi. Zimene zikanakhala kuti dziko lathu, makolo athu aja amakhala kuti amalandira zinthu zomwe aboma amapereka, ngati tiyerekeze nkhalamba izilandira 20,000, 50,000 per month, 30,000, ngati mmene amachitira mayiko ena a South Africa, boma limenelo likhoza kukhala labwino lokuti likutithandizira ife nkhalamba zathu. Mamwe tikanatumiza la mchere, la chani, la sopo, la chigoba, mapezeka kuti gawo limodzi akuchita ndi aboma. Zimene zomwe zimachitika ku South Africa kunoko, manifesto athu pero zimenezo zilipo, zokuti tikudzapanga set ndalama zothandiza nkhalamba, every month zizalandira salary. What a wonderful manifesto ngati imene, mwaonatu. Koma anu mukufuna munthu waboza abwere azakunamizeni, ndizakugulirani njinga, wina aliyense azakhala ndi njinga, wina aliyense azakhala ndi ndege, wina aliyense azayenda mmagalimoto, wina aliyense azakhala driving, nzamphunzitsa driving license, wina aliyense azakhala ndi passport yopitirira maiko akunja, wina aliyense akuti kungopromisa zonse. Atupele Muluzi anakuwuzanitu. Kunena kuti mtsogoleri amene wapulomesa china chilichonse, manifesto yawo ndayiwerenga, zimenezo ndi mmene nyengo yathu ndi mmene zasinthiramo, sizingatheke. Ananenatu zimenezo Atupere Muluzi. So what munthu woganiza mwanzeru kuti akufuna chinthu chomwe walonjeza azachidziwe kuti tizachipanga kuchokera pati, akuziwa kuti ichi ndizachichosa kupanga kufikafikapo. Koma munthu wina angopulomesa, mmene angazapangire sakuziziwayi, kungopulomesa kuti ndizakupangira chakuti. Ndi Amalawi tizikhala ozindikira pena pake. Nde ndayankhulatu kwambiri tu apa, pandayankhula, koma Amalawi tisinthepo kaganiziro kathu. Atsogoleri amene watu sasowa kanthu ndipo amaononga ndalama zawo, koma timanyoza, timatani, timatani, mmene tingayankhulire kuanyoza Atupere, ngati mmene Jumani mmene wapangira pakati apa, kuyankhula zinthu zosakhala zabwino, kumuyankhulira Atupere Muluzi kuti, "Ah, chipani cha UDF chikufoka, ye mwakuti mwakuti, e chilibe mphamvu, ye mwakuti mwakuti, mukamakhala kumbuyo kwa munthu, ye mwakuti." Koma chonsecho Atupere Muluzi wakhala akuyima payekha payekha, palibe Amalawi amalephera kumvotera. Maona apa timangopanga decision yathu, timapanga decision ndi mmene politics ilili. Tikamapanga kuti tipita pa mgwirizano, timaona kuti mgwirizano umenewu ndi wothandiza kapena ayi, kapena ayi. Ndiye timachita nawo migwirizano chapofuna kupeza chani? Mavoti. Foti DPP ndi UDF chinali chipani chimodzi, tinachita kugawikana. Kwa anthu ozindikira zimene zakuzidziwa, ndiye kuti tizigawana mavoti, timaona kuti ndi zinthu zopanda phindu. Chifukwa anthu ajatu amathamangira ndalama, akakhala m'maudindo azipani muja amathamangira kuti ndikapeza kaudindo uku ndizilandira kena kake. Ndiye zimene zazo zimagawanisa chipani. Yet pakali panopa mukuonanso UTM ikugawikana chifukwa cha nkhani yake ya ndalama. Ndiye zinthu ngati zimene zatu avoid, ife timangopanga decision yathu yopanga coalition government, yokuti tipange government yogwirira ntchito kamodzi. Of course Atupere Muluzi wagwira limodzi ntchito ndi Peter Mutharika ndipo amaziwana, ndipo Peter Mutharika anayamikirapo Atupere Muluzi kunena kuti Atupere Muluzi the best leader, chifukwa chakuti akuti wamuona mnyamata amene akuti wamuona kuti kumalawi kuja kuzapezeka munthu wanzeru ngati Atupere Muluzi. Mawu amene anayankhula Peter Mutharika ku Ndirande last meeting yake, last campaign yake, pamene atapanga mgwirizano ndi UDF. Ndi Amalawi ife tikanakhala kuti ndi anthu ozindikira kwambiri, tikanapanga decision yathu ndi tonse Amalawi ndikumvotera Atupere uja, ndikumuona kuti angachite chani. Koma zolimbana ndi anthu awawo oti ndale zawo zofuna kuononga democracy. Can you see, in Malawi now we don't have democracy. Wina aliyense akangoyankhula basi akutitengera zifwamba zochokera maiko akunja, zibwera zizatipanga chipongwe. Taona ni Mutholo mmene wadandaulira lero mama wangati mwamvera audio yache. Mutholo tu wadandaula, walira, ndipo wina aliyense naangati wokumva chisoni akanamumvera chisoni Mutholo. Akamayenera kuphedwa, amayenera kuchitidwa chipongwe, koma chifukwa chakuti nthawi yake Mulungu wamuteteza, mwina mapemphero ake amuthandiza, kunapezeka kuti Mutholo uja kunabwera anthu ena ake achilendo, azifwambayo onse aja kuthawa. Anali ndi mfuti, anali ndi zimbonga, moti miyendo, akuti miyendo amumenya mmiyendo mumu Mutholo, munthu kuchita kudandaula chonchi. Dziko lathu lija talipereka m'manja mwa zifwamba. Lero ndizi mashehe awa, anthu opemphera akukasapotabe zomwezo, cholinga chakuti mdziko muja muzikhalabe anthu asataniki. Tikutha kuona tonse mdziko muja kuti ngozi mmene zikuchitikira si za normal yayi. Ngozi zimatha kuchitika, koma munthu umatha kudziwa kuti ngozi izi ndi za normal basi. Koma umapezeka kuti a president athu akupezeka kuti olo osayankhula ndi speech ina iliyonse, olo osanena kuti tiye tisiseni mbendera anthu amene amwalira within 2 days, imene ndi zolakwika zimene zizi sizabwinoyi, tiye tisiseni mbendera yathu, osasisayi, osanena zimene zinthu zimene sizabwino, chifukwa kuti mtsogoleri aziyitanisa mapemphero akaona kuti mdziko momwe mwagwa vuto lina lake. Ndi Amalawi tateni tipange decision yathu yabwino yoti tite kuona kuti tisatengere kuti uyu ndi ndani, uyu ndi ndani, kapena amachokera kuti. Tateni timpaseni support Atupere Muluzi, tione change yake akuzopanga bwanji, nchifukwa Atupere Muluzi anachita kupita maiko ena ndi ena ukapanga ukafufuza how to be a leader, kapena anthu ineyo munatukuka chifukwa chani, anthu zimene iye anakapanga research ku China, anapita ku China, anapita ku Uchena, anapita ku India, wayenda ndithu maiko osiyanasiyana kwapanga research how did they become develop in their country, kuti dziko lawo linatukuka chifukwa chani. Maonatu ndi munthu ameneyu ife akuluakulu tikulephera kumpasa mavoti chifukwa chani? One, of course mbuyomu Amachita kuberedwa mavoti. That's the issue ine ndikhoza kuiona kuti Atupele Muluzi anapanga kampeni yake yabwino, komano vuto ndilomwe linapezeka ndilokuti anaberedwa mavoti. Okay, it's fine, koma tizipanga try can we try our best to vote for Atupele Muluzi this year? Ulendo unowo tatenti sintheni kachitidwe kathu kuti tione kuti munthu amene angapange bwanji yetu. That is me to cry for Malawi. Ineyo kumene kundikulira kuyiririra Malawi. I got no any other option koma kukupemphani Amalawi kuti tateni tioneni utsogoleri umene wa Atupele Muluzi, chifukwa nda last for hope for Malawi. Our last hope for Malawi is Atupele Muluzi. Mwana ameneyu akupanga research losiyanasiyana ndipo ali ndi malingaliro ake, ali ndi nzeru zake zofuna kusintha Malawi uyu. Ndipo ife ya Malawi tidzachita kuona kuti kodi timachedwa pati. Maonatu tidzachitanso kuona kuti 10 years yachepa, koma taona ni promise yomwe wapromise iye. Wanena kuti, "Amalawi, just give me 8 years, I will change Malawi." What a wonderful promise that one! Wonderful promise yokuti 8 years I will change Malawi. Akwako simungaone pamenepo pokuti china chake munthu akunena chilungamo? Iya, koma munthu mukufuna munthu akunamizeni kuti Malawi ija angaisinthe 2 days. Malawi imene ndizayisintha in 2 years time. Malawi imene ndizayisintha in 3 6 months, izapezeka kuti Malawi yasintha. Mukufuna munthu azinama? Amalawi, Amalawi, taganizani pamenepo. Munthu akuwuzani chilungamo kuti ine Malawi ndizamusintha in 8 years time, and that is a huge time yokuti munthu mapulani yake, first year apanga plan ina, second year apanga plan ina. Choncho kungompasa support iye uja, iye uja ndale zake zosayambana ndi munthu, iye uja ndale zake zosatukwanizana, iye uja ndale zake siza nepotism, amakonda wina aliyense. Pakati paja tamuona akugulira mauje mabasi, kukagulira ku church, machechi osiyanasiyana. Iye kumanena kuti iye ndi Islamu, iye amathandiza mbali zonse zonse, you see. But please guys, let us change our mindset, let us change our the way we think kuti tipange decision yatsopano kuti tinsupport Atupele Muluzi. This is my cry for you, Malawian. Audio imene muitumize pena paliponse kuti chonde akuluakulu, kuti mwina tidzaone zomwe anachita ulamuliro wa Magufuli kuti ku Tanzania, mwina tikhoza kuzaonanso ife kuti kunoko. Tatiyeni tizisiyeni izi za satanic izi, chonde akuluakulu. Izitu achina Grace Jingana nazinena kale izi, ifenso tizipitirizanso kuzinenanso ngati ife. Kodi Amalawi ife timakonda kuyiwala bwanji? Kuti kwa papanso posayida pomba tiyiwalatu zokuti achilima anatiphera, tiyiwalatu zimenezi. Please guys, I'm crying for Malawi.